Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bare hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon manungod sa mga pulisiya asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 22 kan bulan na Hulyo taon 2023. Liwat ihaton mis sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming na dadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog News Team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, Naga City PWD Vendors Association ipigtampok ang sa indang gibo o obra sa PWD Fair. Ang detalya sa Likiri sa Santos. Gibo mismo ni Cheryl Fernandez ang mga dried flower bouquets na ini na ipinapabakal sa gazebo kan Plaza Rizal poon kan Lunes. Kantidad 350 pesos pataas ang kada saro kaini na sigun kit Cheryl dagdag panggastos niya bilang solo parent. Lain sa sadit ng negosyo, saro man siyang freelance bookkeeper. Dako lang tabang po yan sa mukhang aki ko kasi bako lang, siyempre pag may mga okasyon, talagang may positive customer ka kaya. Kung nga lang, dahil man gabos, saro pa igabaga kita digdi sa market, ng araw man kaya. Daisa na maririsa sa enot na hiling, sarong person with disability o PWD Kanaga si Cheryl huli sa kaninan sa pagdangog. Siya ngunyan ang presidente Kanaga City PWD Vendors Association na ipigtampok ang mga sadiring produkto sa PWD Fair. Natawan pa kaming bako lang kami mga PWD hilingon na ay ano iyan. Kumbaga, na ipapahiling mi man si talent ni sa paagi kang mga produkto min iya. Iyo po yan ang dakulaon na tabang sa mo. Na kumbaga si normal nga ni nakakapag how much more kami. May dakulang angat man sa pagtitinda, pursigido ang mga PWD kan syudad. May kaninan sa pagtaram ang 41 anyos na si Jovelyn Sabaldeca, kaya ang mga boting ininin peanut butter binugtakan niya na nin price tag. Kung bako ang mismong ina, nakaantabay man ang sa indang training supervisors, siring ni Norilyn Oco, tanganing mag-alalay sa iya asin sa mga kapwa niya PWD. So basically, ang tinatanong lang naman, yung presyo, ganyan, na may tag na. Yan, Okay. how much only. Diba? Pero yun nga po. So kailangan po may assistant din Oo, talaga. kailangan iguaning mga ganyan na person, ma-help sa'yo para how you say it. This one. Oo, kailangan daw. Lagi, Oo, pero may kang- always. Na hearing. Abril kan formal mabilog ang Naga City PWD Vendors Association asina isa irarom sa training nin pagninegosyo. Nakalinyada naman ang mga masunod pang training para sa grupo, mantang pinag-uulayan ang posibilidad nin pagbugdak nin sa diring pwesto kung saan maitatampok ang sa indang mga produkto. Iniimbitaran ko po ang gabos na makisumaro, mag-visit, digdi po sa Gazebo Plaza Rizal para mahiling man po nindo or baka may magustuhan man po kamo mga produkto ni na may pagmamalaki ni po talaga. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. National Learning Camp ipig-introducir kan DepEd Naga pupuna na sa bulan na Agosto ngunya na taon. Ang detalya sa kay Joel Sulina. Inintrodusir asin nakatalaang ilansar kan DepEd Naga ang National Summer Learning Camps asin remedial classes kay ni ngunya na July 24 sagud August 25, 2023 o 5 semana na programa para sa mga estudyante sa grade 7 and 8 dangan igwaman para sa grade 1 to 3 sa elementary.
Sa press con kan DepEd Naga, kaiba ang mga representante kan lokal na gobyerno na si Vice Mayor Nenny Diaz, Assistant City Councilor Lito De Rosario, Chairman con Committee on Education sa Sangguniang na iprinisintar ni Schools Division Superintendent Dr. Susan Culiano ang nasambit na programa. Targeta, urog na gayo ang mga learners na nadidipisilan sa mga subject sa math, English as in science, kung saan isasalang sinda sa 5 simanang intervention camp para sa mga grade 7 and 8, kung saan 10 sa nakada klase nga rin matutukan kan mga maturukdong teacher as in masiguro na makakakuaning maray na grado. Igwaman Enhancement Camp para sa mga advanced learners na mawat mana na mapaurog ang saindang knowledge, skills, and understanding sa saindang grade level learning area competencies. Sa loob sana ning tulong simana, siring man sa consolidation camp na nakadesenyo man para sa mga learners na kinakaipuhan na mas pang ma-practice as in mai-apply ang mga naitukdo sa hindang competencies. Anas na camp, igwang tulong aldaw na in-person classes kada simana, asin 2 aldaw na collaborative practices nga ring mag-enjoy ang mga learners. Sa presente, igwa ng 1,851 plus na mga actual enrollees para sa nasambit na programa gikan sa mga public school sa syudad, asin igwang total na 238 na mga teachers na nakaandam na para man matukluan ang mga learners katakod kan National Learning Camp. Realize po mo niyan, ining sa tuyang strategy to recover the losses. Tanganing guro po ang advanced, guro po itong nasa middle, and guro po man itong nasa below that, kaya intervention camp po siya. Meaning, ina-acknowledge lang, gabos man na aki miski nasa advanced, ikaw talagang nagkulang. Kaya nga ni, gabosin na imbitado na maglaog mo niyan sa summer learning camp para si mga kaipo talagang ma-recover, recovery ini National Learning Recovery Plan. Masaparan, may not be 100% dahil sabi ta nga ni kayan in 5-week time or in 3-week time, at least maka-augment kita naman sa losses. Number 2, nakahaputan. Ano nga si number 2? Kahaputan. Sorry po. Target. Ang target na po ko niyan, for as long as there are enrollees and volunteer teachers, imamatch ta po. Kaya, di po kita ma-set ng limit. Kaya nga ni po, in-encourage ka mo gabos na matabang po sa mo, nganing kadakol na aki po ang ma-reach out ka ini. Sa mga interesado as in willing na mag-adal as in mag-enjoy sa libreng programang inikan DepEd, pwede na mag-inquire sa mga coordinator sa indang mga coordinator kang National Learning Camp sa indong respetibong mga eskwelahan. Para sa Nagangunyan, Joel Silid. Yan, tras tanto, tamang nutrisyon sa oras ng emerhensya dapat mautob, sabi ka Naga City Nutrition Council. Ang detalye sa halik kay Risa Santos. Kan mauso ang food delivery services huli sa pandemya, nakatudan sa kudngunyan kan kadakla na pamilya, ang barato asin madaling lutuon na mga pagkakan. Nagdakol sigun sa Naga City Nutrition Council, urog na ang mga aking kulang sa tamang nutrisyon. Kaya sa hobe na edad, tinamaan na nin mga helang siring kan diabetes o kidney disease. Nga na pigsusog ni si sarong dakulang eskwelahan, pagiling kami, mga will-to-do ang mga maguran, pero si mga aki niya at risk. Sabi yun, bako man siyang payat, bako man siyang, kumbaga, bako man kulang. Kulang actually, pero sala si nutritional program niya. Kumbaga, day-day niya nasunod si day na nagkakarakan gulay, na puros na lang, siyempre sa delivery, maibira man ang gulay. Lalo na si mga magurang sa kasiributan, nagkulang ng panahon magluto. Dahil yan, mas madaling i-access si delivery, si food delivery. Kaya dahil nang gaya ng paparaluto, imbis magsaod, magpa-deliver na lang. So ito si trend. Hanggang sa ang nangyari nga rin ito, ang resulta, inot ang nailin si mga kaakian. Dahil na nagpaparahiriro, tayaw na lang permis sa harong, kulang ng exercise, dahil na initan, sala pa si nutritional value kang sa indang mga kinakarakan. Aminado ni Rosalino Ora, huli man sa nagmamahal na barakalon, kadipisilan sa inda bilang barangay nutrition scholar, ang pagpasunod sa mga magurang kantamang pagpakakansa sa indang mga aki.
Parte kan sa indang kampanya ang hot lunch na ipigsiserbe poon Lunes hasta Biyernes sa mga residenteng urog na kaipuhan ini. Kasi dahil nga ni po sa mga, siguro po sa prices, mas madali pong saka-available po itong mga hotdogs, mga araw po kayan, mga processed foods, madali pang lutoon. So, iyan, i-inculcate niyo po talaga sa mga nanay na bako po yan. Kasi iyo po yung nagiging dahilan kasi mga akita po niya, mga undernourished, mga stunted. Kung dipisil masimbagan ang problema sa nutrisyon sa oral daw na konsumo kan pamilya, paano pa subuot sa oras nin emerhensya? Ini ang maawot maipasabot sa mga barangay disaster official, nutrition scholar as in service point officer na isinairarom sa Nutrition and Emergencies Seminar. Pigdiskutir ni Dr. Lea Carballo kan Central Bicol State University of Agriculture ang magkapirang paagi tangani masigurong masustansya ang ipiglalatag na kakanon sa constituentes. Office, the Nutrition Council, make ways on how to disseminate the proper way of the food, yung equivalent nutrients that they get out of the food that they ate. Itinukdo ang mga rason kal malnutrisyon, tamang pagpili o pagsaray kan pagkakan na mayormenteng gulay asin prutas, tamang transportasyon, siring kan pagbugtak nin food truck, mga processed foods na pasado ang nutritional content, siring kan whole grains, canned nuts asin fruits, imbes na processed meats o instant meals. Yung mga whole grains and nuts na yung nutritional value, di man po giraray na hali. Although, sinabi nga ninda na nakapak yung mga nuts, mga beverages, milk na na-process, pero yung nutrient yaon po, dahil mahali. Para kay Barangay Peñafrancia Kagawad Joel Tres Valles, kayang masustener ang programa basta igwang tamang pagplano asin supisyenteng pondo. Bagay na siniguro man ni City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Ernesto L. Camel, pigtututukan na ka Nutrition Council. Tinatauta si mga food packs pag mauruli na. Pero sa evacuation centers, niluluto siya. Naglalangkaw man ang budget sa camp management. Isinuway na po pati yan. Ang Population and Nutrition Office may suway naman na programa. Kaya sa part kang calamity fund, tinatao misinda base sa kung ano si programang kaipuhan ninda. Kung gibuhon, may planning and may budgeting. And dapat may mga personnel sa pag-prepare kang mga foods na nutritious. And nasabi nga sa unang seminar na ang dapat iba itong kakanon kang infants, kang lactating, kang pregnant, kang senior citizens, and persons with disability. Iba nga ang kakakanundan sa ibang mga evacuees. Igwang 57 milyones pesos na pondo ang CDRRMO ngunya na taon, 70% digdi ang nakatagama sa operasyon kan mga programa, 30% ang para sa quick response. Para sa Anaga Ngunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto sa iba pang bareta, 1-hour reading program. Pighurot kan DepEd Naga sa Committee on Education sa sangguniang panlunsod na gibuho ng ordinansa. Detalye sa haliki Joel Surina. Sa obhetong mas pang mapaurog ang reading comprehension kan mga learners sa syudad, tutulod kang DepEd Naga katuwangan lokal na gobyerno ang pagkakaigwa ning 1-hour reading program. Sa entrevista kay City Councilor Lito de Rosario, sangguniang panglungsod Chairman Committee on Education, ngaring matabangan pa ang mga estudyante partikular sa elementary puon grade 1 to grade 6 na ma-develop ang sa indang karaman, skills and experience. Kinakaipuang maging competent and enthusiastic readers ang mga ini. Sigun pa sa opisyal, naigwa na siyang proposed ordinance para mandigdi basado man sa trust asin panundon kan DepEd Naga nagabos na mga learners maging maray na readers sa indang grade level. Komo ang pagiging maray na reader o parabasa
bako lang binasa imbes na intindihan ang mga binasa na importanteng skills kang estudyante nga ring mas mapahiwas ang sa idang karaman na may dakulang impact sa indang buhay. Within our city, tigano ta po na kung pwedeng mga pudan kita na magkaigwan ng additional na 1 hour na alalayan kan mga magurang ang mga aki. Tama man ang si Superintendent Culiano, just imagine kung ang mga aki po ibig sa naga ranging from grades 1 to 5 or grade 6 at sa sarong oras on top katong regular na pagklase ninda, on top katong ginigibo nilang pag-study. Igwa pa ning halos sarabay-sabay na oras na pagbasa sa loob ng sarong oras. Any subject that would enrich their comprehension, their numeracy skills, their reading skills, mga katabang po. Pigahaman ko na po sa ordinansa and nagkuha po ako ng ideya kay Superintendent Culiano na very active po and very visionaries as far as DepEd is concerned. 1 hour reading na i-inculcate sa mga aki sa pagikan mga magurang ninda on their own volition sa indang kakayahan, sa indang sadiri na pagtungkos sa ano niyo. So hinahawan ko po ang bilog na framework kani. Tanang po nindo ako ng dikit pang panahon kasi nag-uulay pa kami ni Superintendent Culiano. Gusto ko man pong kung ano si mga experience niya. Hali duman sa iba-ibang mga division offices na tigdumanan niya, Catanduanes, so kasi may iba pang mga ano niya. Taaram ta pong siya sa that abundance of knowledge sa pag-abot igdi sa mga arog kaning mga programa. Iniman ng sinabi ni Schools Division Superintendent Dr. Susan Culiano kung kaya hinagad niya sa sangguniang panglungsod sa paagi ni Councilor de Rosario na magkaigwa ng siring na ordinansa nga ring mas pang mapaurog ang dekalidad na edukasyon sa syudad ng Naga. Harong 6 to 7, 7 to 8, arog kayan. Naka-contain lang sinda para mag-devote sa pagbasa, pagkwenta. Na-imagine po nindo kung ang gabos na akiyaon sa laog or sa corner or kung sa ina area igwasin na nagbabasa, nagkikwenta. Mayo kamong sasawayon sa mga kalye. Di kita maisip na harain daw si mga aki. Ang gadget po masiset aside. Gabos ka ini actually in one hour time. Makukontain ta ang aki. Tabang sa magurang, tabang sa enforcers, tabang sa DepEd, tabang sa gabos sa tuya. O iyon ang siguro articulation kang sa tuyang the whole of us approach. Para sa Nagangunyan, Joel Sunima. Sa ibang bareta, premyo sa Miss Bicolandia, Langkawan ngunya na taon at yan sa samuyang pagbuelta. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasangitan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga balaod, kagaglalang, isarog na pusok, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago,
Ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon, ngunyan ika anstaran. Banwaan na nasasangigan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagelyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Naganak, uswa pa, Manginong sa pagbabago. Naganak, uswa pa, magayon na siyudad ko. Naganak, uswa pa, ibang uulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan sa kung pag-iikutan, sa akin man magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagelyong matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Naganak, uswa pa, Manginong sa pagbabago. Naganak, uswa pa, magayon na siyudad ko. Naganak, uswa pa, ibang uulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Balik kita sa satuyang mga bareta. Internet of Things o IoT Laboratory ibinugtak sa Ciudad de Naga. Primero sa South Luzon. Ang detalles, Alikiri sa Santos. Sistema nin komplikado asin konektadong computer device, digital machine, mga tao, hayop o mga bagay na may kakayahang magtaong datos sa ibong kan kawaran personal na interaksyon, ini ang maut sabihon kan Internet of Things. Sarong inobasyon gamit ang teknolohiya. Pinuunan ining ibusol sa Naga Naga City Investment Board taon 2018. Kan Martes, katuwangan akademya asin pribadong partner na industriya. 1, 2, 3. Formal na binuksan ang IoT Laboratory sa ikaapat na eskalon, Candolan Building sa Ateneo de Naga University. Narealisar ang pasilidad matapos aprobaran ka National Innovation Council sa irarom ka National Economic Development Authority. Kantidad 7.5 milyon pisong grant ini na durante kan pagbubukas, inatendiran mismo ni NEDA Assistant Secretary Sara Lynn Daway Ducanes. Under the Philippine Innovation Act, meron pong pera na nakalaan po, no, nakalodge sa NEDA at this time. Yung Innovation Fund, ito na parang ma-start up, itong tinatawag natin na Dynamic Innovation Ecosystem na nilalayo natin ma-establish sa Philippine Development Plan. Isa siya sa mga cross-cutting strategies po sa Philippine Development Plan. So, layunin talaga ng fund na to na makatulong dito sa pagbuo ng ecosystem na ito. So, ito pong Internet of Things Lab na ito, isa ito sa mga nag-apply para sa grant na ito at dumaan itong application na ito at yung iba pa sa masusing pagre-review ng aming Technical Working Board.
Tulong mayormenteng parte kan IoT and sensors, connectivity as in software, kabale sa mga ekipaheng may punksyon katakod kaini, ang kantidad 1.5 million pisong digital oscilloscope na ini, igwang 3D printer, laptops, monitor as in iba pa na ang setup pinanginotan kan Things PH as in Packetworks. And we have the two kinds of sensors then, yung mga ready-built na, like this one, and yung mga development boards, like this, mga things na to. So pag nagde-develop ka ng IoT solution, you need sensor, you need these devices then. So you need the oscillator, you need the 3D printer for the enclosure, and then kailangan mo ng mga dev boards like this. So that's where you develop yung software sa sensor, right? So now that you have the sensor, next is yung connectivity. Now there are many types of connectivity for IoT. 5G, Wi-Fi, pwede, Bluetooth, but the best na connectivity protocol for IoT, like what we've deployed here, is LoRaWAN. LoRaWAN connectivity is siya yung best na connectivity for low power, long range na mga IoT sensors. And then once yung data coming from sensors na ipasa na sa gateway na yan, all of those data gets analyzed, visualized using a platform naman. So as Things PH, this is our main product or help dito sa IoT lab na to. So that all this data coming from this, yung mga students can go here, can develop their own sensors, and then they can use our platform so they can visualize easily. You cannot improve what you cannot measure. Okay? So you need data in order for you to determine which is which. Whoever uses that data can take advantage of that data to make better decisions. Durante kan aktibidad, bisita man ang nagpahiling interest digdi na si Ronald Bong Rodriguez, ang founder kan harong katuod naga o haka naga sarong non-profit startup na komunidad sa syudad. Sigun ki NICB Executive Director Ruel Oliver, haloy nang handaan naga sa adopsyon kan IoT sa tabang kan akademya asin pribadong industriya na nangakong mataunin dugang asin libreng mga ekipahe asin serbisyo. Haloy nang ready. Kaipuhan lang na i-push pa para si paggamit ng teknolohiyang ini asin ang magnegosyo sa arko ng teknolohiya mas magdakol. Kasi sinasabi kong haloy ng ready. Kikita kang nag-restart kita kang startup development efforts ng city. Ang ipipig-iling si mga eskwelahan kasi kadakla ka mga startups hali sa eskwelahan. And pagpigiling mo ang mga senior projects yung mga capstone yung kaya kadakol na sa IoT. I'm not only referring to the Ateneo de Naga University. May iling mo yan sa Discuss, may iling mo sa NCF yan, may iling mo yan sa UNC and the other schools. Daita lang naririsa. As in, daita pigtatawan ng pansin. It's evolving. All the tools are now available for this to happen. It's a matter of awareness and adoption. Yung kultura na may mga problema tayo dito, paano natin masusolusyonan yon? So kailangan nga lumabas yung creativity ng ating mga bata, ma-harness ito, maging part yun ng kanilang araw-araw na pag-iisip na kultura. So yun po yung talagang layunan namin, makatulong sa pagbuo ng kultura na ganon. Lain sa pasilidad, tutukdoan man ang mga magiging trainer sa laog kan IoT Lab. Thank you to everyone for gracing this occasion, and Ateneo de Naga truly commits itself to this wonderful initiative with the help of our partners in the private sector and in the government. So once again, thank you. Salamat po sa inyo. Libreng magagamit ang IoT Lab kan mga estudyante o para tukdo kan ADNU, magin kan iba pang eskwelahan sa Naga, asin mga nagbibilog nin startup. Kung bako po kamong estudyante kang Ateneo de Naga University, you just have to come to the Naga City Investment Board sa City Hall and we will arrange things for you. Enot ang IoT Laboratory kan Naga sa bilog na South Luzon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang mga bareta, oral exam ginibo para sa bagong city officials ngunya na taon. Ang detalyes aramon ta kay Joel Sulina. Matapos ang ginibang written exam sa 200 plus gabos na aspirant sa CYO,
kung saan kinuha ang top 48. Sinunod na tulos ang ikalawang kabtan na oral examination para man sa positioning kan top 48 ng mga CYO 2023. Sinabi ni SK Federation President as in ex-officio member Councilor Kylie Tripulca, chairman kang Youth Committee sa Sangguniang Panglungsod, ang oral exam ginibo ang daw na Miyerkules kung saan sa panel interview hiniling ang involvement kan top 48 na mga CYO sa community service, mga naging academic achievements, maging ang proyekto of vision kan Lambang Saro para man sa pagpapaurog kang youth development as in community program na mawut nindang anduyugan oras sinta magpuon officially bilang CYO sa laog ning sarong taon. Naging panelist sa oral examination iyo ang NYC, Naga City Youth Development Office, Naga City People's Council, City Hall Press Corps, asin ang CYO Executive Committee. Nilalauman na tulos na ipapaluwas ang final result asin ipopos sa mga official social media pages kang gobyerno lokal, maging sa City Hall compound. Ang resulta langat isusunod na ang formal oath-taking ceremony para sa 2023 CYO sa City Hall grounds matapos na ang flag raising ceremony na ginigibo tuyong aldaw na Lunes. Magkakaigwa pa ning orientation antes ang official function kan mga bagong set ning CYO para sa taong 2023-2024. Si mga nakakuha ning top scores duman sa written examinations na sa Malda ima lampas 200 plus na applicants. Tapos ngunyan po, oral examination ta na po. So ini po sa din ining dakulang factor para duman sa positioning na inaapod ta kang sa tuyang mga state officials. Say na po ang matupon ng city mayor, city vice mayor, and then city department heads. Kasi ng community involvement, pero measure tamon po iyan kung sila may mga experience na mas maray bilang sarong leader, pakulang sa ng eskwelahan, pero pati sa ng komunidad, anong komunidad na sinasabi kasi sa barangay po, sila ba may experience na bilang may sarong youth leader, sa sila po mga kanya-kanyang zona o sityo, saro din po yan. Tapos ang hinihiling ka talaga dyan, si may maray na karakter dahil ining 48 na ni, gabus na ni matibay gabus na ini may potential maging leader, pero sabi nga ni po ni Sec Jess. Para sa Nagang Ganyan, Joan Silina. Mientras tanto, kahoy, pundo, asin, poste nagkapira sa mga isyu o kaya ang problemang ipiglatag kan DPWH sa road widening projects on Peña Francia sa Good Panikwason. Ang detalyes kayan halikiri sa Santos. Sinaro-saro ni Camarines Sur 3rd Engineering District Project Engineer Sean Serrano ang mga isyong kinakaatubang kaya napipindyente ang patrabaho kan road widening project sa Peña Francia San Felipe Road kan Naga. Ipinaapod si Serrano sa sesyon regular kan Martes, tangani ilatag ang progreso kan proyekto sa nasabing tinampo. Enot sa mga isyong hinahampangunyan, sigun sa DPWH, ang pambayad sa mga apektadong right-of-way na dai maitao huli sa kakulanganin pondo. Right now po, we are 47.03% completed, but we are currently suspended due to right-of-way problems. Ikaduwa ang mga nakakaulang na poste nin kuryente asin komunikasyon na sigun kay Serrano, pinagirumduman na ang kaso Recodo sa saindang napagkasundo ang urulay manungudigdi. Series of letters to Casoreco. First, we have written them a letter December 23 reminding them of our memorandum of agreement na part of the MOA that they should relocate is Peña Francia section. So they have not done that yet. Then they have replied January 19. They said that in as much as they needed or they wanted to finish it, they could not because they also have their own issues like right-of-way acquisition also. Pinakahuring surat sa kooperatiba sigun sa DPWH kan Hulyo 3 na mayo panin kasimbagan sa Kudngunyan. Lain digdi, may permiso na kuta hali sa Environment Office na putulon ang mga nakakaulang manakahoy kundi maot makasiguro kan DPWH na daisin daliwat makakasuhan kan mga grupong kontra sa lakdang. Total na 68 kahoy ang nakatalaan putulon sa kalabaan kan Peña Francia hasta San Felipe. Alagad pinagduunan ni Konsehal Salvador del Castillo, dai na paghalaton ang pagsaangat nin kaso kan mga environmental groups.
once na na-issuean tayo ng permit, dapat i-cut na natin agad. Mahintay pa ba tayo na magkaroon sila ng motion for objection, motion for reconsideration? Di mas lalo magdidelay. Meron bang nakulong noon? Yung pigasabi mong previous case ng DPWH dyan sa Magsaysay, Intibilyo na iba? Wala naman sa inyong nakulong eh. Kaya dapat, bago yung mga group na nakukontra dyan sa cutting of trees, bago sila mag-motion for reconsideration, dapat i-cut na ninyo yun. Please. Dagos ipigsuwestyon ni Konsehalito del Rosario ang paglipat kan mga kahoy imbes na pagputol kan mga ini. Bagay na mga ngaipo sigun ki Forest on Our Midst Program Director Engineer Dan Seya nindugang na personahe. Ayan, baka igwa kita mga technology pwede magamit na ipat kung kaya pa. Next. Nagtanong kami dyan, Madam Chair, sa may tapat kang Iglesia ni Cristo, kang PSO head ko. Nagdrakula na siya. So, sayang ka to kung pupuro tulon ito. It's a very good idea. A very inspiring idea that we preserve this kind of trees, that we can, provided that we have such technology to be used. In some cases, technology only is needed to those who are very big enough that a personnel can medyo dainggayo po kaya kang manpower, arog po kayan. So, sa mga patrabaho, kompleto na ang widening sa Peña Francia Road as hinahalat na sana ang Phase 2 digdi. 47.3% namang tapos ang sidewalk as in drainage kan San Felipe, 25.51% pa sana ang road widening mayormente huli sa right of ways. Masisimbagan sigun sa DPWH, maging ang hinagad ni Konsehal Jose Perez na posibilidad din pagsugpon kan drainage system sa porsyon kan Pakol sa mga masunod na patrabaho kan ahensya. Para sa Anagangunyan, Riza Santos. Sa ibang bareta, Senador Francis Tolentino nagbisita sa City Hall. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Naging bisita aldaw na Huwebes na aga si Senador Francis Tolentino sa City Hall sa Ciudad Dignaga. Asin nakipigampangan na kina Alcalde Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, Kebas in the City Councilor Omar Benefe, asin City Councilor Vidal Castillo. Kamali sa napag-ulayan ni Alcalde Legacion, asin Senador Tolentino, yung ang propesto na maging Metro Naga Development Authority, ang MNDC. Kung saan si Senator Tolentino ang voluntad na mapadrino kay ni sa Senado, oras na igwanang maipasar na resolusyon ng MNDC, lapit sa nasambit na katuyuhan na dakulang bintahe para sa padagos na development kandambang munisipalidad, asin syudad na miyembro kang MNDC. Oras na maging saro ng MNDA sa kapusugan kang sarong maaprubahan na ley. Personal na niresibi ni Senador Tolentino ang draft resolution kang MNDC para man sa inisyal na pagripaso dangan posibleng rekomendasyon sa liwat ng mga probisyon kang resolusyon antes ining aprubahan kang MNDC bagong liwat na maibalik sa iyang opisina ngaring maisalang ang proposed Senate bill sa plenaryo kang Senado sagkod na maipasar na dapat igwaman na kabaying na propesto hali man sa Kongreso. Oras na maipasar asin maging lay, magkakaigwanan ng personality ang MNDC na apulo ng Metro Naga Development Authority na ang fundo para sa mga priority project kasing program kay ni magikan na sa National Budget o General Appropriation Act. Nilalauman na sa sunod na meeting kang MNDC, ngunya na huring parte kang hulad, ipipresentar na asin aaprubahan na ang nasambit na resolusyon matapos ang ginibong konsultasyon maging sa mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan lambang member municipalities and city. Suway pa kaini, igwa pa mga importanteng mga programa asin mga proyekto sa syudad ang idinulok na dagos ng alkalde sa nasambitan ng senador. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Yan, tras tanto, premyo sa Miss Bicolandia 2023, dinagdagan kan lokal na gobyerno kanagan. Detalye sa halikiri sa Santos.
Mas pinakulor na aktibidad, mas pinalangkaw na papremyo ang nakahanda sa paparaning prestihiyosong beauty pageant sa Bicol ang Miss Bicolandia 2023. Ini ang ibiniklad kan Executive Committee sa formal na paglunsar kan dakulang aktibidad kan Biyernes. Haros 1 milyong total na papremyo ang ipapanao sa mga papaladong kandidata durante kan Coronation Night sa Setyembre 6. 400,000 pesos ang gaganahon kan kokoronahang Miss Bicolandia, 200,000 pesos sa first runner-up, 100,000 pesos sa second runner-up, 75,000 pesos sa third runner-up, asin 50,000 pesos sa fourth runner-up. 50, dinagdagan po ng 50, so magiging 300 in cash. Alagad po si Saruming Kaibanan sa Executive Committee na may sadiri kang Caramel Bake Shop, nag-volunteer man po na matao sinda ng 100,000 para sa Miss Bicolandia. So all in all, bali 400,000 ang magiging Miss Bicolandia. Pag-affirm sa maray na liderato ni Doc Sani Ranyola and paabot nin padagos na suporta pag-abot sa traditional Bicolana Miss Bicolania Beauty Pageant. Lain pa ang tig 10,000 pesos na papremyo sa special awards. Igwaman in handlers gratuity na kantidad 7,000 hasta 25,000 pesos. Piglinaw sana ni Konsehal Jose Perez, luwas ang Miss Bicolandia sa selebrasyon kan Peña Francia Festival, alagad bilang pagtaong galang sa relihiyosong aktibidad na nataon sa bulan ng Setyembre, higot na ipinagbabawal sa kompetisyon ang pagsulot nin mga may kinaaraman sa relihiyon o kultura na posibleng makadanyar sa imahe kan solemneng selebrasyon. Maini sa nobinaryo kang simbahan before that. Kaya po nga ang Coronation Night, gigibuhon ta po sa September 6. Should represent in terms of attire or in terms of choreography, nothing will represent the image of the Virgin. Mayo pong pakialamang sa tuyang pageant, sa tuyang adorasyon, sa tuyang patroness, kung kaya nga ni ang titulo kay ni Miss Bicolandia, sa titulo pa lang. Yaon pa manliwat ang traditional na swimsuit competition, evening gown as in question and answer portion. Kabali sa mga dati ng kwalifikasyon, siring kan edad 17 hasta 25, 5'4" na langkaw, patunay na Bicolana o may dugong Bicolana, dai panangaki as in good moral character, and 1 booster dose din COVID-19 vaccine kan mga kandidata. Bukas man ang kompetisyon sa mga dati nang nagbale, alagad na daog sa pageant. Agosto 26, gigibuhon ang pre-screening kung saan mapipili ang 20 opisyal na kandidata kan Miss Bicolandia ngunya na taon. Magkakaigwanin press presentation sa inda, mapartisipar sa radio hopping, pagtanom nin kahoy asin pag-atindir nin misa. Alas 7 nin banggi gigibuhon ang Coronation Night sa JMR Coliseum. Setyembre 14 asin 15, liwat ipaparada ang mga kinuronahang kandidata sa civic asin military parade bilang partisipasyon man sa aktibidad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, MEPO, iga-antisipara na ang dakol na mga seasonal vendors sa nagdadangadang na Peña Francia Festival. Ang detalya sa kay Joel Solina. Antisipado kang Naga City Market Enterprise and Promotion Office o MEPO asina nakanatagnaan gabos na preparasyon na para man sa nilalaumang pagdakul ka mga seasonal vendors ngunya na selebrasyon kan Peña Francia Festival sa bulan ng Setyembre. Idi ang naging kumpirmasyon ni MEPO Superintendent Mon Florendo ngaring mataonan man ng pagkakataon. Asin oportunidad ang mga small entrepreneurs asin mga seasonal vendors na makapagtienda durante kan sobra sa sarong semanang selebrasyon kang kapistahan sa loob kan syudad kung saan dakul ang mga nilalaumang mabirisita na mga devotos asin turista para man sa selebrasyon kang kapistahan ang Birhen de Peña Francia. In place man ang system ta, especially itong pag-manage kan mga traders, magdayo man yan o lokal na mga paratsinda,
pipasiguro ta na maray ang sistema ta. So that we'll have an orderly celebration of the various religious and civic activities. One thing, normally kaya pag may mga parada, may mga darakulang okasyon dyan sentro, may mga pico-close na mga tinampo. And that's the time we allow itong mga pico-close na tinampo, may mga certain portion, apuera katong agihan ka itong mga emergency vehicles na pinapa-okuparta sa mga vendors. Para sindaman, kasi pandagdag yan ng kaugmahan sa piyesta eh. Ano? Nakakatao kita ng hanap buhay, ikadua, may pagkakataon man na magbakal ng baratong barakalon, may kakanon, so sa tuya po mga bisita sa kusi mga local na enthusiasts. Kaya ni pong piyesta. Sa presente, ang taripa sa pagtiyenda, mantinidong abot kaya sana ang mga buot na magtiyenda sa Naga City People's Mall, kabali na digdi ang mga designadong lugar na pinagtutugutan na makapagtiyenda harani sa palibot kang NCPM, na dayma na mga kaulang sa bulos trafiko asin mga pedestrian. And may nga rin pagsakit mo niyan, mas hababa ang pigahagad mo niyan. Anyway, boundary man kita sa collection. So, we provide more livelihood opportunities sa ngunyan dahil sa kapagtiusan, kay puhan na itong buot maghanap buhay, matanan taman yung pagkakataon ng makapaghanap buhay. Sa seguridad kang Merkado Publiko o Naga City People's Mall, nakaandaman ang sindang market guards na nakadeploy on daily basis. Dangan igwa na sindang koordinasyon sa Naga City Police para man sa dugang na police visibility sa perimeter kang Naga City People's Mall. Normally, nagre-request kami ng augmentation within the perimeter of the People's Mall. Tapos itong mga nagkapira na malakaw sa laog ang People's Mall, ang merkado para igwaning police visibility. Taibaman tong uniform police officers na nahihiling, nakakatarog man yan kan mga possible na may mga criminal minds or elements na mag-aprobitsa. Para sa Nagangunyan, Joel Smith. Bicol Cooperative Congress gigibuhon sa Siyudad ni Naga sa bulan na Oktubre. Ang detalyes, halikiri sa Santos. Kasi duwa lang ang billionaire ka sa Bicol. Si Sorsogon and si Gisa. Tapos may saro naman, di madaling na maging billionaire. More than 600 na yata ang sa inang asset. And kung kita yung large cooperative, si BMCG 110, large ng category niya, and si DECO, large category. So, ang sa tuya pong mga co-ops, kung sinabi kasing large category, yaon na po yan sa asset size, 100 million, 1 peso pataas. So, kung hihilingon, nakulo na po kitang mayayaman na kooperatiba ay di sa Naga City. Kaya sa hiling May, pag kinapot, ano na ang status ka Naga City, magayon ang status ka Naga City in terms of cooperative movement. Lampas ang gatos ang rehistradong kooperatiba, ibiniklad kan Cooperative Development Authority, kayang ipag-orgulyo ang estado kan kooperativismo sa Naga. Kaya sa enot na pagkakataon, sa sarong syudad, gigibuhon ang pinakadakulang pagtiripon nin mga kooperatiba sa Bicol, ang Bicol Cooperative Congress 2023. Tulong bulan pa antes ang aktibidad, ikinasa na inikan steering committee sa sarong press conference kung saan ipiglatag ang mga mangyayari sa maabot na Oktubre 20 asin 21. Saro sa mga obserbasyon ngunyan, sigun kay committee co-chair Ronald Bong Rodriguez, tangani magtalubo ang mga kooperatiba, kaipuhan na nin bagong enerhiya asin ideya, hali sa mga hovenes. Sustainability ng pag-uulayan manungod sa cooperatives. Napunta na po ang kadaplan sa cooperatives. Ang membership siguro between 80 at 90%. Medyo po kapulang gayong kubin. Ano? And the way to sort of reintroduce cooperativism, dito po sa Naga, in case na inito aram, may effort po ang CDA, may effort ang NCCDC, kaibanan ang DRCDC, na magkaigwa po ng kurso sa BISCAS manungod sa pagpadalagan o pag-aral. Bachelor of Science on Cooperative Development.
Ang startup community nin mga hovenes na haka naga, iyuman ang naghaman kan pinakabagong website kan Naga Cooperative Development Council para sa marikas na proseso kan registration kan BCC 2023. Ipiglunsar ini durante kan press con. Once you choose the number of attendees, and we will now click register. Sigun pa kay Rodriguez, tuto karon sa Congress ang mga lockdown na mabusol sa mga hovenes sa kooperativismo, siring kan pagpababa kan startup capital. Ako pala makaregister ang sarong allocating klaseng tech startup community bilang kooperatiba kay puhan mo yung dakulaon na maray ng kapital. If I'm not mistaken, anywhere between 100 million, 150 million na startup nga ni, so imposible iba kayan si mga allocating hoven, ano po? Tanga ni Urug Masilyaban ang interes magkakaigwa sa Bicol State College of Applied Science and Technology sa rong pampublikong kolehiyo sa Naga nin kursong Bachelor of Science in Cooperative Development. Itutulod ban ang laboratory cooperatives para sa mga nag-iedad 18 pababa. Kasi po, another thing that the INA appreciates sa munyan, cooperatives generate jobs. Laomang tutukaron sa pagtiripon ang estado kan mga kooperatiba sa Bicol asin kung paano mapapapasil ang pagkomple sa mga rekisitos na sigun sa CDA nasa 50% pa sa nangunyan. Kabale sa mataong kolor sa duwang aldaw na aktibidad ang itutulod na bamboo industry na naaangay sa rehiyon bilang mayor na industriya asin ang cultural night. And dahil po 90% ka nag-aaging bagyo sa Pilipinas, of that between 20 and 24 na bagyo nag-aaging, 90% halos nag-aaging sa Bicol. Therefore, kung mga plano kitang pagtindog ng industriya, dapat po iti-take into account yan. Ano po ang bamboo useful sa tuya despite that situation? Sa environmental side, number one, magayunon pong windbreaker ang mga bamboo. Gustong sabihin, no man kakusog ang duros, kayang i-break ng bamboo. Entero ini tinawan suporta kan LGU Naga. 600,000. Edikit man ang amount. This is for the cultural night, Mayor's Night. So we're hoping na maging maugma ang Mayor's Night sa Bicol Co-op Congress. Kami po sa lokal na gobyerno, ang suporta yaon kasi ang pagpulbuyo na mas magkakulang araw sa inyong mga event. Iktiyo sa tuyang syudad. Piglalaomang de mababa sa 500 hasta 1,000 ang mapartisipar sa BCC 2023 nagigibuhon sa the 10th Avenue Plaza, Magsaysay Avenue. Sa mga interesado, bisitahon ang website na nagacitykoops.org. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa huring bareta, pagtanom nin kakahuyan, saro sa mga naging aktibidad sa National Accountancy Week, digdi sa Syudad ni Naga. Ramuntan detalya sa Likiri sa Santos. Luwa sa alas 8 hasta alas 5 trabaho sa opisina. Kung daay man totalmenteng mabago, mailihis mo na sa regular na pagtutok sa mga numero ang maot kan mga accountant ngunyan. Kaya sunod sa temang Beyond Numbers, Redefining the Roles of CPA sa pagpuon ka National Accountancy Week, liwat nakipagtabangan sa programang Forest on Our Midst Naga, ang Philippine Institute of Certified Public Accountants asin Association of Local Government Accountants of Camarines Sur. Binalikan ni daan greening area kan Villa Sorabela Subdivision sa Barangay Concepcion Pequeña tanganing magtanom digdi nindugang na 200 seedlings. Nahihiling tapo ngunyan, background ta na itong mga tinanom na dati. So ini pong tinanom na dati, bako pa po ni si 2019, si 2020 and 2021 lang ini. So gustong sabihon, sinainot po yaon sa may parting duman na may mulberry. So ang iba po nagbubunga na. So hopefully this area po na nasa may side po kang chapel na pig-recreate ang flowering trees ang yaon, baka next year nagpa-flower na. Ugmaan asosasyon, darakula na ang mga kahoy na ipigtanom ni Dakan taon 2019. May bunga na ang piradigdi siring kan mulberry. Pigkakarkulong 3 hasta 5 taon pa, mahihiling na ang pagrambong kan mga burak sa flowering tree siring kan golden shower. Kabales sa mga ipigtanom ang banaba asin marabay. Dagos naman binugtakanin mga pataba ang mga nagtatalubo ng kahoy. Since then, every year, part of the Accountancy Week,
activity is they nawawala ang tree planting. So kaya ang city may pig-assign sa digding portion digdi sa forest in our midst, digdi sa Sorabella, na itong area ito PICPA Kamsur ang maataman. Kan Lunes, sarong motorcade ang ginibukan asosasyon hali sa City Hall grounds palibot sa mga mayor na tinampo kan syudad. Pinanginota naman ni Alcalde Nelson Legacion ang induction ceremonies sa bagong mga opisyal kan PICPA as in oath-taking ceremonies kan mga bagong certified public accountants kan Biyernes. Beyond numbers. So bako lang kaming puro nagka-calculate. So ang motto mingan yan is beyond numbers, ang redefining the roles of CPAs. So, bako lang, puro numbers. Siyempre, community service, and also, kumbaga, mapalakop man, ano bang importansya kang mapabisto man ang PICPA actually. Bako lang dahil sa sa mga nag-audit, saka nag-compute. Isinunudigdi ang Sports Fest kinahaponan. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office 105.5 Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 radyo natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, kan sangguniang panlunsod kanaga asin kan bilog na ANA News and Public Affairs Team, ini po ang sendong naging parabarita. Roy San Ramon, mabalos kan sendong pagkantabay, Maray Naga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Diyos maya Sabado ng pag-aga mga tugang. Welcome po sa programa Satong Aramon, digi sa Nagangunyan News. Hindi po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Kita po mga tugang live na dadangog niya na aldaw sa 89.5 radyo natin, 104.7 Bossing FM as in 105.5 Idol FMs. Nadadalan man kita mga tugang sa satuyang mga Facebook pages kan gobyerno lokal kang Naga City Government, ang Nagangunyan News, siring man sa satuyang YouTube account Naga City Government YouTube. Ngunya na aldaw mga tugang, sa tuya pong magiging bisita ang duwa sa mga pigmimiratang harigi kan arte asing kultura digdi sa satuyang syudad. Ang saro sa literatura, ang saro sa sining visual. Mga tugang, let's welcome in our program Mr. Roel Perez, ang presidente po kan Salingoy Art Group, asin si Mr. Dennis Gonzaga kan Kabulig Writers Group. Sir Romel, Pading Dennis, maray na pagkaaga. Welcome to the program. Maray na aga po. Maray na aga man sa Indo. Mga tugang, alokta ang duwata pong bisita ngunyan to join us in the program. Taaran ta po baga, yaon ang syudad sa kumbaga, ang term tangani ba ka iniyo, Pading Dennis, Sir Romel, Manny Romel, kuyan, kumbaga, the revitalization of the culture and arts sector in the city of Naga. Inisisailing ta si sektor na kaipuhan, kumbaga dahil dakul, pero perming ang paggiling invisible. Bako nga ni pa rin perminahihiling. Invisible nga ni, nasa peripheries, pero invisible. Kaya, digdi po pigtauan doon kang syudad na ilaag sa sarong level of kumbaga si senses kang tao
gimatagiraray na there's a sector na ang primordial function is simintuhon si pagmati ning kaugmahan sa syudad, no? Garo si para sa kuya tamang ano yan, moniker siguro for the arts and culture sector. We have this infrastructure, no? We have ini mga patinampo o yan ini mga programa sa salud, pero ini madara ning kaugmahan sa mga taga-Naga, no? This will give us the feeling of happiness, pero katapos-tapusin kang aldaw ang mga tao sa tuning kaugmahan, di ba? Ang nasibento kang kaugmahan pag may nahiling kitang magayon, no? There may mga creatives kitang mga art kitang nahihiling. This gives us the feeling of kumbaga fulfilled ka, no? Nabilog ba, kumbaga naging holistic si pagmati na maugma ka. Yan. So para lang siguro Sir Manny Romel, pading Dennis, to give our listeners, our viewers, a backgrounder, baka pwede tang tawanan ning garo kaaraman, ano baga ang garo advokasya kaining duwang grupo, no? In particular sa Salingoy Art Group, at the same time si Kabulig Writers Group. Minsan masabi sinda, lalo na si mga hubinis mo niyan, ano nga ang Salingoy? Ano nga ang Kabulig, no? Mga mararuman man po ngayon, sir, ang mga Bicol na ginagaramit. Pero for them, para sa inda, ano ini mga tataramo na ini, at the same time, ano ta ini ang piniling pangaran kang grupo, and ano si advokasya kan duwang grupo? Manny Romel, baka ikang mainot sa Salingoy. Iyo po, papasalamat po ako na naimbitaran kami digdi para sa muyang mga kalakawan as a visual artist. I represent Salingoy Art Group as the president. And tama po yan, Sir Allen. Art is visual, first of all. Nakakatabang po yan sa tuya. Maging maging ayahay ang buhay ta. Pag nakakailingitang ning gayong magayon na mga visuals, in form, ginigibo mo yan sa painting. And duman sa sinasabi mo pong advocacy, kung matatandaan po nindo kadto, naging partner mi din ang Animo 64 kang Ateneo and Bicolanong totoo, mga estudyante yan sa Ateneo kadto. This was way back na nagpo ni 2011 and then nag-stretch niya hanggang 2016. Igo kaming particular na project. Ang Animo 64 nagpapakakansinda feeding program. Ang iniimbitaran diyan si mga street children. So after the feeding program, yaon na kami. Nag-assist kami to itong mga painting materials para sa mga aki. And then assist misinda para mag-paint. Garo sort of yun na nga yan, si advocacy namin na sa arting visual na makatabang sa mga aking siring na igwa din palang mga talento. In fact, may sarong aki duman. Matibayan siya mag-paint. Pwede nga ni siyang maging instantaneously maging member kang Salingoy kasi magayon talaga si output niya. May mga aking arog kanima and this is mga around mga 4 years old and then 6 years old. Matitibay. May mga sadiri sindang mga outputs, mga expressions na talagang maski isa mo sa mga members mapapasupog din dahil mayon talaga kasi talagang bako sindang pretentious, talagang tunay talagang itong expression din na yun. I mean this happens pwedeng siguro with the help of the LGU pwede tang padagos ini kasi from here pwede kita makapuuning another more projects in the next level. So sailing ko araw kayo mo ng so ang kumbaga si Salingoy mas kumbaga bako lang si promotion kang visual arts kumbaga mas makahanap ka ning mapadagos kan craft, mapadagos kang disiplina
Pero somehow, kakaiba ini na gibo kang sa lingoy. Usually kay baga, ang pagpopromote ning art, duman sa eskwelahan, duman sa may kaya. Minsan nga ni igwang notion na ang art ngayon are for the rich man lang. No? Correct. Yung man lang yan si may kakayahan ngayon magpaklase. Tamahal baga magpaklase. In fact, sa UP nga ni, maski nasa UP ka daa, ang gastusan daa pag maklase ka for fine arts, talagang it will cost you a fortune, kumbaga. Kasi mga gamit lang sa pagpaint, mahal lang haman, di ba? So, kung tama man Romel ang pagkaintindi ko, si Salingoy, ang arte para sa gabos. Na gabos ka mo pwede magbali. No? Gabos ka mo. And mayong estado sa buhay an makaka-hamper o makakaulang na magkaigwa ka ning kamautan to pursue your artistic dreams, no? Lalo na sa visual arts. Through this ko yan, pag-ikot sa mga saradit na ini mga sabi nga ni mga nasa mga dai pag-uuguran ba kung ano ning tios ang term ta dyan as in dai ta street children si mga mayong-mayo pero may mga potential and ini si mga nadudulokan sa lingoy. And sa hiling ko maray ining pagpuunan, no, na mahiling din ini as a way of partnership kang gobyerno lokal and sa lingoy. Community. Looking at itong lalo na si mga communities na baka may mga potential artists pero dahil talang nahihiling dahil dahil nagkaklase, dahil man nagduduman sa mga regular programs for the arts. Baka iyon niyo si garo kumbaga sa sports ini si Batang Pinoy part, no. Tao di ba pag DepEd palarong pambansa, no, pero igwang sarong area si mga daiman nasa regular program Batang Pinoy ang apod ninda. Kumbaga to cover everybody na mayo man sa regular program pero may potential for sports. Pero iyo man ini si pwede tang gibuhon sa art, no? Si mga mayo man duman sa regular programs matatap taman giraray, maabot taman giraray. Magibuan ning program. Paring Dennis, Kabulig Bicol, Kabulig Writers Group. Actually haluy naman ining Kabulig, no. Escape ako Kabulig na ini. Ano si kamautan kang Kabulig? Ano ta binilog siya kan mga parasurat? Ano ta kumbaga sagkod ngunyan in spite of the advances in technology nagdadanay ang Kabulig Arts Group. Salamat Abi Pading Allen. Ining Kabulig susog sa pangaran niya. Kolektiba iniyo, organisasyon ini ka mga parasurat. Pero bako lang sa area kang pagsurat. Tapag minsan kapag pag-isip lang ng pagsurat, naisip na tulos poetry aron kaya. Pero ang range kang mga parasurat sa organisasyon, manlain-lain iba-ibang area. May advocacy kami manungod sa literary criticism. So yan, no, ang kritisismo kaya importante yan sa arte, tayo ang nagtataong rarum sa pag-adal, no, kang arte, no. Itong taano ta nasasabi mo na ang sarong piyesa, ang sarong artwork magayon. Ano ang kumbaga ano ang filosofiya, paano mo mas papararumon ang sa imong pag-appreciate. So yan, literary criticism. Igama kami mga advokasya manungod sa gender, sa environment. So naglalaog sa mga lugar na ni ang breadth kang mga pigsusurat kang mga miyembro mi. Ang membership kang Kabulig bukod sa pagiging mga parasurat, common ground ang pagsurat, mga educators, researchers, cultural workers. So tama nga itong sabi ka subago na bako lang ini yung nakasentro lang sa sarong portion kang society. Data lang masasabi na ini mga pang lang ni pang privilege lang ni kundi sa advocacy mi gabos yan, even the marginalized sectors of society become part of the core kung ano ang pigsusurat ka mga membro niyaon sa mo. So nagtataong suporta ang Kabulig sa mga parasurat na gustong mas polish ang sa indang pagsurat, no. Nagtataon ning mga workshop, nagtatabang ning dikit sa production, sa publication. Taara mo ang sarong problema kang parasurat sa developing country ang paghanap ning pondo
para ang sayang ideya, ang sayang manuscript maging libro. Totoo yan. Kamahalon yan, no? Although dahil nga ni sa panahon kang e-books mo niyan, medyo nakukuyan yan, nababalansi na yan. Pero iba mang kiraray ang pagmati kaya na ang sa imong pigsurat yaon sa libro. No? Sabi nga kan si Parong si Ragmo kang kampahi na iba mang giraray. Iba si Mati. Iba si Mati, no, na igwa kang maski nga ni baga talaga ngunya na may mga e-books na iba mang giraray pag ang gamit mo talaga sa pagbasa. Si papel, no? Papel. Bako patig makulog sa mata. Yung gayo. Sa tong mga nakasaralming na. Ako pinaparang ko talaga yan. Lalo na pag haling kaluluwas pa lang sa imprinta. Yan. Igwang may term kami kaya ibang aroma na depende pati yan sa aroma kung must stay ka sa pagbasa for a day, for 2 days, for 3 days. Kaya yan sabi ko nga garo forgive my term, garo may opium ang parong kang kang librong haling baagong imprint ali sa imprenta Ito bagang pagbukas mo pa lang babasahon ko daw in sarong torkawan lang or kay puang ko ba yung utay-utayon. So depende. For readers may arot po kayo na mga aspects na kukonsider bako man lang si content kan laog mismong dapat si senses mo gabus nagagaranas si hiling, si imahinasyon mo, si pamarong mo. In fact maski nga ni baga dayon man nagkataram ang libro, pag binabasa mo yan nadadawog mo si Urulay kung paano yan i-evoke ang writer sa iyang pagkasurat, anong pagmati ang gusto niyang i-evoke. Pero minsan nadadahog mo nga ni si Urulay Iyo. Kaya nga ni Len, dagdag ko, kaya nga ni nabanggit mo yan, importanteng i-engage mong senses. Kaya sa roman sa mga advocacy kang grupo mi is pirmi kaming may collaboration sa ibang mga artist sector. No, halina panahon ang salingoy pirming nagko-collaborate yan sa paagi kang pag-develop ng mga book covers, mga illustrations sa laog. Recently may pigsurat kami na si kakulab mi mga musicians, so pigtawan mi ning kumbaga garo in a sense kumbaga literary perspective si arte kang pagko-compose ning musika. So nagko-cross kami kaya tayo na nga ni kabulig kita gabos saro lang kita sa advocacy yang iniyo. Actually magiyon tabi yan pading Dennis na iyan bagang collab. Ang common term mo yan collab mag-collaborate. Kasi minsan na paglilingaw ang huna kang iba, ang musika, lalo na sa musika ang huna kang iba melodiya sana. Pero actually pag binasa mo yung gabos, halion mo ang mga tugtog, halion mo ang tugtog sa musika, poetry baga siya. Kadaklan kayan mga may mga tugma sa may mga may structure ang pagkakagibo kan mga kanta, ang mga lyrics na similar sa poetry. And magayon na itong prinsipyo sa paggibo din mga tula na i-incorporate sa mga kanta. Minsan nga garo niya ako may minsan pag nag-aagi sa garo literary control or kumbaga sa inspection ang mga kanta minsan maisip ka garo may kulang sa lyrics, garo da ibilog ang thought, garo da ibilog ang gusto mong ipamati sa tao na minsan nasisimbagan kung ipabasa mo sa garo inclined sa pagsurat especially duman sa mga sa creative writing, literature, poetry, mas na papolish ang mga tataramo na kaipuan ibugtak. Lalo na pag naisabi kang musikero, ang gusto kong ipamati na pagmati sa makakadangog. May mga arog kaya na mga hero na sa iling ko kaipuhan na maray talaga ang pag-collaborate ka ining duwa. And nakanood din si mga writers duman sa musikero kung paano si sa indang garo creative process kung paano pag-ibunin din ning musika. In fact itong Simon Garfunkel, they are considered bako lang musician, they are poets. Itong aliyon mong music atong Sound of Silence, poem
Yan ang ano ninda eh. Sa lingkod magayon talaga no nagaro ining different disciplines kang art. Halimbawa, baka si sarong painting magibuhan ngayon ng poetry. Actually, ginibo iba min eh. kaming ang term kayan sa sa English, ekphrasis, no? Itong yan tong kawat kang kang literatura sa kang visual arts. Igwa na kami mga series kay na pigibo, ang term nga diyang kawat. Garo mangyayari, may painting ang sarong artist, igwang poet na mahiling duman, tapos isusurat niya kung ano si nahihiling niya duman. Or minsan man may sarong tula, i-interpret kang visual sa nagdaisin da yan ang collaboration niya ipipirit si kahulugan na pigtao niya duman sa painting niya kundi si mismong parasurat sa iya man paano niya kakawatan ini yung imahe na niyo and vice versa. So may arog man kaya nakawat pag sa gibong iyang pati talagang magiging mayaman itong magiging mayaman itong art perspective araw ba kayo ng arte? Dapat iba-iba ang interpretasyon. No boundaries Habang yan. nag-iiba-iba ang interpretasyon, nagpapara dakula, no? Ang sa imong sphere, pwedeng si painting mo, si sphere of influence kayo, magparadakula, talaga para iba si interpretasyon Correct. Pwede dumang kita sa Manoy Romel, aram pagkakainin do, ang arts and culture, perming na-mention sa bago ni Pading Dennis, may criticism, di ba? May arog ka yan. May literary criticism. Pero most often, ang mga artists din ang nagiging tampulan ng kritisismo. Di ba? Kita kaya baga sa sektor na ini, no boundaries, no? No religious boundaries, no racial boundaries. Social boundaries. May kita kayan. Kita, depende yan sa interpretasyon kung paano ta gustong iluwas ang piyesa, ang pagkasurat, ang image. No? Paano naglalaog sa consciousness kang sarong nasa art? Artist. No? Art, literary, nasa literature man niya, yaon yan sa visuals. Itong, kumbaga, dahil ko aram kung tama ang word na control, na alat bako ini yung dahil ini kumbaga nakasugpon duman sa norm. Di ba? Usually ang mga nasa art, iyan itong dahil tamang pigpaparahiling ang kung ano ang norm kang sarong lugar eh. Pero lalo digit sa Naga, urog na sa Bicol, sa Kamsur, Camarines Sur na medyo traditionalist pa ang paghiling, no? Paano nagbabalanse ang mga yaon sa arte, sa sining, na dahil kita maka-offend ng mga pagmati, especially, tado ko yung nahapot, ito bagang recently, itong sa, kay Pura. Itong drug. Although, ang kwento man is in the form of an art, no? Pero sa tuya, how do you, paano ang garo process nindo kaya na or importante ba ang na i-consider ining makaka-offend ka, yung pagmati na iyan? How o depende na yan sa kanya-kanyang kumbaga depende sa pagmati talaga kang artist iyan. Sa Indo, paano yan Ika o ano na? Yan kasi may grupo sa visual artist. Igong grupo din yan na inaapod na social realist. Sinda nag-handle sinda ang inspiration ninda. Pag nagpipinta yan mga yan sa mga paligid. This is more of a political ang ninda ang sa indang na kumbaga nararamdaman ninda, and then in their expression, and then sa indang kurahaw pinapagin sa pinta, and these are the social realist. Social realism, mailing mo dyan, may mga ang colors kayo, mga black, mga red, and then nagkukurahaw talaga, tapos may mga establishment, anti-social, anti-government. Yan ang mga messages nilang pigpa In general speaking, ang artist
nabubuhay man kami talaga through inspiration. Halimbawa, inspired ka sa aldaw na ni, igwa man na aldaw na, abo ko magpinta ta, garday ko ginaganahan. In general speaking, araw ka ang visual artist. Pero itong sinasabi mo, may, kumbaga, I don't like the word, pero partition kami sa, departmentalized kami sa araw ka, sinda social realism, kami sa expressionistic na mga artists, mga different, mga realism. Sa realism nga minsan nagtatouch din sa mga social concern ng mga painting, may hiling mo din yan eh. Pero dahil mo maririsa, kasi limbawa sa kuya, ang subject ko, tindero, mga ambulant mahiling mo, pero ang background ka yan, may something na connotes, may mahiling ka na, may taghirap, pero siya, maliwanag. Tinatawag ko ka mo ng visual presentation ka yan. So something like that. May depende sa artist. Di tamang pwedeng basulong, uy, yan artist yan, para leftist nga yan. Dahil man, makapula nga yan. So pigre-red tag, kumbaga. So unfair man kasi may mga artist man diyan na itong mga millennials, sabihin ta, nagdidelve sinda sa mga expression nila through graphics. Pareho ni Patricia, diba? More of mahiling mo mga candy colors ang mga so dito man masabi talaga. So ako sa opinion ko duwang issue inot hilingon ta ang nature kang art as a kumbaga as an element of human civilization sabi nga kay ng art ang saro sa mga bagay na nagsusuhay sa ibang life forms pwede tang i-argue na biologically may pagkakaparehas pero ang art ang saro sa pinaka nagsusuhay sa ang nature kang art kaya sa hiling ko sa pagbasa ko kuya talagang ang nature kang art is it's supposed to push boundaries. Part yan mahiling mo ang pagpigiling mong history of the art permian igwaning social upheaval so yaon dyan ng artist front and center tapos eventually pagkatapos kang social upheaval na yan ang tendency ng society na normalize yan na status quo. Pero ang art da iyan na pundo dire-diretso yan permin may nahihiling nature kang art na permin may nahihiling permin yang nauko yan so permin siyang yaon sa peripheries dahil siya permin nagsisentro yan sa peripheries to the point na pag may nahihiling siya na naman ang magiging catalyst para ang society mag-contemplate maghiro na magbago. So iyan ang nature talaga. So perming may tension ang society sa ka-art given yan. Dahil lang yan limitado duman sa issue kadtong itong supposedly blasphemous na kuyang kang ama namin kundi nagtutuloy yan through history, nature yan kaya. Panduang issue ang artist. Ang artist regardless kung any writer, visual artist personally, nag-aagi ang sarong artist ning personal evolution. Permiyan, ang apod kan movements. So, si Picasso, although, for example, si Picasso, bistado ta siya duman sa, niya na, itong mga deconstructed images niya, cubist na yan. Pero dahil siya nagpuon dyan, produkto yan kang igo siya mga periods na inaapod, igo siyang blue period, rose period, may mga araw kayan. So, nagde-develop ang artist. And since ang artist engaged sa society, perming igo siyang ibang perspektibo na minsan day nahihiling kang ibang tao perming medyo outside the box permi ang sarong artist. So sako ang paghiling ko parte kang sarong healthy na engagement kang society sa ka-artist is ang society minsan dapat magkaigwaman ning liway nag-evolve man ang society, ang audience natutukduan kung papaanong ang taste, ang preference, ang taste kaya it's natural but it's also acquired. Kung kitang araw sa mga pagkakanyani bakong gabos garo appetizing pero naka-acquire kita. So minsan tinutukduan ta man ng sadirita bako kita gabos naglalaog sa art as production Ang iba sa to fan, enthusiast, advocates, aficionados. Kita tinutukduan ta man ng sadirita na hilingon ko ang perspektibo kang artist na niyo. Kumbaga, you give the artist the benefit of the doubt. Sige, engage ta ka sa espasyo mo. Hahaliyon ko ngunang sa kuyang religious biases, hahaliyon ko ngunang sa kuyang mga boundaries. I-try kong engage ta ka sa espasyong hinihiruan mo. Sa hiling ko nga ni sa ko man sana ni yan sana, dahil kung magkaigwaning bashers digdiyo. 416. Duman sa issue katong sa drug. Sa kung nga ni, mas bago pa man kita nga ni magdiretso duman sa
sa issue whether it's blasphemous or not. Ang pinaka-issue sa ko duman, is it even in bad taste or good taste? Maray ba si platform niya? O ginibo niya lang to for clout? Iyon man sa ko eh. Ta kung ginibo niya lang for clout, ibig sabihin, artistically, we should not even give it attention. Kumbaga, ginibo lang to for clout. May issue ka iyan eh. Ang problema, we are, natitrigger ka sa society dahil ilulugar tango na si Kuyanta. Nararawat ang aldaw ta, ang pagtubod ta, pero may clout na. O, diba? So, hilingon tango na, it's first a matter of aesthetics before we even go to these other boundaries. Tang nangyayari, ang nagluluwas duman, may mga personal hang-ups kita, may mga prejudice kita na nagsusurface, nadadara duman. So, actually, yan ang term yung prejudice na yan eh. Igwa kang bias na talaga eh. Duman, hilingon ta, duman sa platform na pinili niya, okay, ang parody, ang satire, accepted accepted yan ako yan. Those are areas for criticism. So, was it effective? Kung ito bang ginibo niya intended to be a parody, was it effective as a parody? Was it effective as a satire? Or was it a failure as a satire or as a parody? So, pwedeng hilingon ta sa area yan, no? Na data na kukaya noon, data na idara duman sa isyong ito sa tuyang mga personal and moral baggages ta. Mararawat lang ta sa kaano yan, dahil matapos ang urule kayan. Dahil matapos ang urule kayan. Ang artist kasi, the moment na tinapos mo ng painting na ni, pag pinghangin na yan dyan sa public, interpretation na nindo yan. We subject ourselves to public hanging. Public hanging. Yan ang talaga kang sarong artist. Tapos na kami dyan, then kamo na daimi kontroladong kahulugan. Mayo na, sa indo ng interpretation yan. Gararod ka yan. We have a limited time na lang. Siguro 3 minutes, Johnny, ano? Sige lang. Sir Manny Romel, sige po. Paring Dennis, arts, culture, paano ta pa ini pwedeng gibuhon na mas marambong sa syudad? Ano si mga pwedeng rekomendasyon halit sa programa halit sa sabihin mo? Ano sa iling kang kabulig ang dapat gibuhon ang focus kang syudad para ining areas, in particular si discipline sa visual arts, si mga parasurat and other, although nagka-transcend siya duman sa manlain-lain na disciplines, ano dapat ang gibuhon tangunyan? May mga nakaagi na eh, pero ano dapat na ang gibuhon looking forward kang syudad para ma-ensure ta ining pagparambong kang arte, siriman, kultura kang digi sa syudad kang Naga? Sige po. Bali, thank you po. Dakulaon po kasi ang kang covered kang visual arts. Dakul yan, mga photographers, mga sculptures. So yan, covered po yan kang visual arts. Ngunyan, dakul po kami naisip na mga programs and projects na pwede tang mapuunan. Inot na inot po, digdi po sa Salingoy, may sort of a program kami na pinapataba mi ang mga members mi in a way na siguro with a short term agadon mi siguro itong mga invited na mga guest speakers from outside, especially sa mga Manila, mga distinguished artists, in a sort of art talk. So, mga 3 days po iyan para magkaigo kita ng competitive edge against sa, kumbaga, bako man, kumbaga, magkaigo kita ng more of a... We become at par. At level with... Tuman sa may mga, lalo na sa mga mid-bid na, sa may mga pangaran na. And that is Manila. Manila, mga base na mga artists yan. Usually dyan kasi ang pigtitingala ka mga ibang artists. Pwede siguro kaming matawanan ng garo more information and then ito pong part 2 is itong art tours para naman pagkatapos kaning mga na-receiving information, we can partake it with other artists with limbawa, maduman kami sa Baguio and then makikipag-collab kami with mas distinguished as mas kumbaga level up na mga artists na data kasi kita, as you have said, medyo nawalat kita ang Bicol, especially sa visual arts. So kami, nakikilamagang kami duman. And then mas magayong kuta na ang LGU
matabang kami in that particular concern. Si term ko kaining ginamit duman sa proposal is art exchange eh. Yun, pwede. Igwa dapat again, collaboration. Collaboration. Ang art kaya, ang magpatalubo kayo talaga. Iya po. You collaborate with other artists. Iya po. So, yan. One, pagpatalubo through talks, no? Yes. Kumbaga, kayo po ang mangyari ng training, kayo po ang mangyari ng pagkano. Retraining, constant man talaga re-education, education. And ini yung arts exchanges for visual arts. That is the action. Ini kasi itong more of the education, the internal niyo inputs na pagpatalubo sa diri bilang artist. Kasi nawalat-wala talaga kita So, and in that way, siguro makaka-develop kita ng identity kasi ang Visayas makusog ang ninda di ba? Mas lalo ng Mindanao. Pag nailing mo talagang Vinda, ara mo it's from Mindanao. Mangarog ka yan. How about Bicol? Hain kita. In what form? Visually, anong nahihiling ta na ma-represent sa Bicolano? Na kumbaga, maduman kami sa Baguio, ini ang mga Bicolano, nahihiling nila. Duman lang, mga tato pa lang ni Wangod, aram na ninda na it's from Kalinga or sa Baguio, di ba? So, mangarog po kayan. And then, pag-urulayin na lang po yung mga next projects. Kaya kadakol kami naiisip na mga projects for we need funding for it. After this siguro. Long term. Siguro i-summarize ko na lang sa kuyang ko yan. Naga City has always been the heart of Bicol. Pero dakulaon na parte kang pag-develop ng identity kang heart of Bicol is because Naga City is a seat for the arts and culture. Siguro kay puantang tukduhan ng sa dirita bako lang sa kundi siguro magiging dako lang tabang ang LGU digdiyo sa pagre-educate kang sa tuyang population sa kung ano ang role kang artist sa pagtabang sa pag-define kang identity kang sa tuyang namumutan na syudad. Data sana hilingon lang ang mga artist, gabus writers, visual artists, theater bilang mga service providers kundi bilang mga policy makers. Front and center sa paggiya kang sa tuyang pag-develop kang sa tuyang identity, yaon dyan pirmi ang mga artist. Dakulaon na trademark kang kang administration na niyo ang infrastructure. Hard projects, hard programs. Pero sa ko kay puwantang i-complement ang hard programs with soft programs. Ano ang kay puwant kang mga artist, capacity building. Hanggang ngunyan ang mga artist matibay kamong masasabi tungkol sa skill level ka mga local artists. We are at par if not better than the big metropolitan areas. May exposure lang ang Manila pero dakulon ang talent na yaon digdi and we have something to offer. Pero kadakulon mga gaps to fill. Mga artist day tatao kung paano i-price ang sadiri ninda. Correct. Kay puwantang workshops tungkol dyan. Initong mga capacity building na kay puwanta, baka ulang sa pag-develop kang technique, kundi sa pag-develop kang mga programs na mataong mas dakol na dignidad, maproteher sa welfare kang artist, ang artist na abuso, nahabon ang gibo, nagkakahilang, mayo ning social benefits. Common yan nahabon ang gibo. Iyo. Minsan sa US naging issue ni mga comic book artist na mayo ning kumbaga suporta nagkihirilang pero pag hiniriling ta ining nagdakula ang MCU, ang Marvel Universe dahil sa gibo ka mga artist na niyo na pig-treat lang as work for hire. Nagkahirilang na grabe ang stress maalamang na itaong maski anong tabang pero an empire was built on their sweat and tears. So importante yun iniyo. Magayon igwa kitang infrastructure pero sabayan ta ni padagos ning magagayon na mga soft programs. Tapag nagibutayan dakulaon ang utang nabuot ka mga artist and maasahan mo yan. Mga artist maski de mo i-organize yaon Pirmi ng yaon. Pag apod mo yaon na. Pero let us formalize this partnership into something that will really benefit the local government and the nation in general. Ako ay totally agree tabi diyan Sir Dennis, Manny Romel, Bading Dennis. Again, sabi ko tangani kayan aanuhon ta ang infra kung mayong mabuhay kayan, no? The art animates it, no? Ang mga plaza pagayunon ta man yan kung mayo diyan mga partugtog
mayo dyan. Mayong buhay. Mayo yung buhay, no? Mayong Art life. gives life to all these spaces, no? So, kaya mahalaga na in fact, pati nga dapat sa infrastructure, may say ang artist, no? May input ang artist. Paano mo sisiguraduhin na kaaya-aya yan sa mga madyan, no? And ang makakatao kaya ng GIA are those naon sa art, no? Nasa art sector. Paano ta masisigurado na may feeling of feeling of may feel good ang pagdyan mo sa lugar na yan. Usually, you get those ideas from the artist, di ba? Na dapat ngayon, naghahalo si nature, naghahalo si pinta, naghahalo si musika, naghahalo si natural na dangog, no? So, mahalaga ini mga inputs from the sector. And I think, ini ang kaipuhan tawanan ning focus giraray kang syudad, given this numerous infrastructure programs na maarabot sa syudad. Bako malangyan ngunya taon. In fact, dakulan naka-line up. And kaipuhan yan, siguraduhon na igwang maburuhay kayan, igwang majaran, igwang ma-animate kayan. Urog nang, igwang kitang gigibu na cultural center, baka building na naman lang yan. How are we going to make sure na yan buhay, no? Mga concert grounds, may gigiribuhon, pero how are we going to make sure na igwang matugtog dyan, igwang madalan dyan, may madyan, no? Otherwise, useless infrastructures yan. Correct. Kung mayo ining nasa sector that will help fill up, or make these spaces alive, no? Yan ang kaipuhantang ko yan, mahiling na paano siya buburuhayon, no? Na bako lang siyang lanob, bako lang siyang poste, but a living space, yan, a living space. So, ini po mga inputs nindo will be actually iba ko nga will be considered. We're all considered, no? Magiging parte ini ka sa tuyang development plans na haraman, and igwa na kita duman sa magkapira na may buy-in na. When I say buy-in, igwa ng acceptance sa policy makers, igwa ng acceptance kay mayor, may acceptance sa sanggunian. But we have to work out lang to some. Igwa pang mga areas na kaipuhan pang kadikit pang tulod, kaipuhan pang kadikit na push para ma-realize, no? So, all of these things, igbubuktak na sa sarong klarong plano na will guide everyone of us. Bako lang, kumbaga bako na lang ni istorya, no? Na permi kita pigil istorya na kada maurumpukan kita ina ang plano ta sa irinuman. Iba ka, pag kita irinuman, igo kitang harampangan, ang perming ulay-ulay iyan. Pero ngunyan piglalaag ta na sa sarong papel. Wow. Na igo kitang at the end of the day, igo kitang seringilan na pwedeng gibuhon. Di ba? May sisingilon kita, no, through using these documents. Yeah. So, inabutan na kita tabi Manny Romel. Okay. Magayon po rulay po. So, mapasalamat lang po kita, no, sa tuyong mga paraan tabay for again joining us sa sarong already man kita nagsarong oras, no? 40 minutes of your time na manodan ta ining mga kaisipan ka mga pag-iribatang artist. Mahalagang maray po iniyo sa tuya. Pag nagdagos-dagos po ini baka umalang artist po makikinabang, no? Correct. Mga negosyante makikinabang. Correct. Pag nabuhay ta ang mga spaces ta, madakol ang turista, madakula ang negosyo. Bako lang po iniyo urulay kang welfare kang artist. Urulay po ini kang welfare kang syudad. Correct. So, hopefully po yan, magsuportahan po kita. Every sector magsuportahan because interlinked man sana ang sa tuyang mga interconnected man sana kita ang negosyo sa arts, ano, ang arts sa negosyo, sa ekonomiya, magkakonektado yan. So, bueno, mga tugang, salamat po sa indong pag-iba sa muya. Sa ngaran po ni Mayor Sol Ligacion, ni Vice Mayor Nana Diasi, sa singka mga pag-iriba niya po sa gobyerno lokal kang Naga. Mag-iribanan po ginala kita sa otro Sabado sa parehong oras, digi sa tong aramon. Asin pag-urlayan ta po, intindihon niya to, himateon niya to, ang mga programa, proyekto, bako lang po kang gobyerno lokal kang Naga, kunti ka sa tuya pong mga katuwang sa paggobernar sa laog kang sa tong syudad. Hindi po sa inyong lingkod, Alan Riondanga, mabalos po and have a great weekend everyone.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan.